Joo. Ketä ottaa? Mä en tiedä. Miira, oleks te jot varinnut? Miira on nyt sulla nyt. Aika minä olin jäänyt, mä pyöksin tokki mengin paremmin. Ai. Niitä tohtor. Yes. Koko ajan kiinni. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Tulee sama kohta. Ma ei viitsi osutades jälgida, ma asun kohe selle kallale ja ma nähti kuhu ma drooni panin, nii et... Kohe vajatame kontri. Op 4 drone located the biohazard container. New feed activated. Mis mõttes ta jää? Sa jää siia külge kinni. 5 seconds and counting. Cam in position. Protect the biohazard container at all costs. Kõik clever teisemist. Ma peaks seda tööd ütlema, Mare. Vaibu tada on hengdoviti. Vito, vittu! Kukkusin surnuks. Mä sain tää põhimõttes paha. Kuulkaan. Reaalselt. Vend lasi mind läbi smoke'i, Jackal. Pole mõtet üldse enam smoke'i kasutada. Ma astusin kivi pealt maha, ma sain surma.